Hello guys, welcome back to another video. Tuni jingkah phat na iga vlog diu jin, best am pon hi jong le na. Jingkah tha, jingkah matah kitho dia chu vlogging khan bol got hin na. Chuban le Sentemy Gate lang khan vetsah ung kati uvin na, jan ha chen Boijang loi in painting abol tha uvin na. So neo neo chu khan kap doh ding ni chun thanom tah in veu tin abul a pat in atop chan in, chuban le ka channel hi subscribe nailou nahi a le, lungset tah in subscribe, like, share jong nei bolpeh ding uvin kiti uve. Tuhin ka chena ho, na ga vetsah ung a lampi ho. Chi hin na. Chi ka khosung hi hin. Benjamin. Benjamin ha, chi ha. Chi kyo khu transformer hi in jani lhing di chen chi transformer hi kaman hi a. Chi a hi mei hi senap chet ding hi. Sung lai lai ka khosung hi in na. Ka khosung ma pa na hi lai nai cha bo hi na Sentemy Gate chu. Chuban le jan hi a, vlog ga bol le. Titi diam na. Neo khat asei si, ahilou le, asei nge dong no mu ven. Keiho changse a va akhi pouvin na, shutdown ni a chu. Midang dang hung vai, chu chu ka sei nom hin na. Chuban le, jan hi chun, jan hi a chun, ga kisei mai le. Keiho bou chu ava hi le bang hi nge. Ka mo diu hin na, keiho gari jong phai le jeng hin na. Keiho bep nei ga mo sah uvin na. Gari jong phai le jeng hin. Keiho jeh a chu nampi boi hi pon na. Nangho jeh tah tah nampi boi nei ga ti nalai u hin na. Chong chu keiho khel khel jeh a nampi boi hi pon na. Midang dang tampi va um hin cho chu mo a, ipi ham keng a kiva hin na, min shutdown abol a le, tabang bang nit de ti chu, chi khat na dinga chu ka sei hin keiho chu shutdown ve a va khei pouvin na. Mo a, hoilai lai ipi ti ham ti chu, ga het tom nom nom jeh uva chu ka che le le u he. Ti chu ga sei nom hin tin pha, tuin Sentemy Gate jong ka lhung ten na. Ya le hin chu. Sentemy Gate nei sun sun a chu vlog khan bol ko le o. Khatvei la chu ka vlog masang chu nana vet diu hitan na. Lai a hi, lai a car khat mal leng tha hin na. Lai le hon den a den jo hi. Chi vadung hi in na, lai vadung. Jana chu Boijang loi chun pen pha, abol got dan an chi a. Lai hi chu hi akikap nalai, tun akipen nai poi na. Chunga khu pansat ding, color bol ding, tia hi. Chu khu akan beh u na painting vang chu apat nailou hi o. Chi. La kona hi ima jouse kipan hin na. Gal kipat nong lai Sentemy Gate hi in na. So hi hoi tah tah pen bol got hin tin na. Gate lou chun. Hoi pen ga kap doh ngo, Sentemy Gate hi. Keiho khu kom chang a um hi o. Sentemy Gate hi keiho kal nga kal gup bou hin na. Keiho khu kona hi. Khat la chu lai la hi. Lai la hi. Social work kana bol man um dan hi. Lai suhtheng a hoi tah cha sung do hong do di tiu le klom in na. Sung do hoilai pen do di ham. Hoilai pen do lou di ham kihe pon na. Lai la hi khat pen pen a vang sung. Sung kido go le klom in. Lai leu chu mun na mun long hi theng set ngai tai. Hoilai pen a sung do di ham vang chu kihe pon na. Lai hi jingdung, phaidung le hi painting abol got hi uvin na. Hoi tah cha paint bol di ti hin ajeh chu. A color hong ho up gam hin tan na. Tia chu ga bol di ti hi pen. Mua jingkah tha exercise tu kama ka va hina chi a ka hung vetsah ni. Oh guys. Thupi behseh hi jong le. Namu chin ta mai thei ni jong le. Amu kha nai be lou ho na. Chu ho a ding te koma chu kan bol hin na. Ni chun hoina sa val like, share, subscribe jong nei na bolpi uvo. Tua hi ipi le in lang che tang katin. Na ka che ko ta na chomkhat. Vlog kan bol na hi. Ka sei khel ma kingaidam u tin na. Phat dang kit le video thah sem kit te kimuto kit tau guys. Ahijong le, tunia ding hin chan hi tai te katin. Video se chunga kipa thu sei e. Ahijong le,